2018-мӗш ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн пирӗн республика халӑх тупӑшӗпе Раҫҫейре 78-мӗш, Атӑлҫи федераци округӗнче 14-мӗш вырӑнта тӑрать. Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен Чӑваш Ене инвестицисем илсе килмелле. Кун пирки Аслӑ экономика канашӗн пирвайхи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Икӗ пысӑк пулӑма халалласа республикӑра та, ун тулашӗнче те чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Культура пайӗсӗр пуҫне ӗҫлӗ тӗл пулусемпе канашлусене тимлӗх уйӑрмалла. Вӗсем усӑллӑ пулччӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Влаҫ, бизнес, наука тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӗтӗҫтерекен ҫӗнӗ тытӑм шӑпах асӑннӑ тӗллеве пурнӑҫлама пулӑшмалла. Республикӑна инвестици проекчӗсем илсе килни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парӗ. Ытларах чухне усламҫӑсене хут ыйтӑвӗсене татса парасси чӑрмав кӳрет. Кунашкалли вара пулмалла мар. Тӗслӗхрен, Вӑрмар тӑрӑхӗнче пӗр предприяти ҫур ҫула яхӑн ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парайман. Ҫавна май строительство ӗҫӗ чылайлӑха чарӑнса ларнӑ. Кунашкал лару-тӑрусем сиксе тухмалла мар, палӑртрӗ Аслӑ экономика канашӗн ертӳҫи, Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков. Республика кунӗччен вара Чӑваш Ен аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне хатӗрлемелле. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ планне хатӗрлесе ҫитермелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ хушма укҫа пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Павел Редков.